Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Salmo 33, versíkulo 4 te ku 9. Palabra di Señor ta drechi, bo por stèns riba loke e ta hasi. E ta gusta hustisia i derecho. Henter mundu ta yen di su amor. Palabra di Señor a krea shelu, rosea di su boka tur su streanan. E ta warda lamannan den dam i a sera nan fondo den bodega. Tera henter teme Señor, tur habitante di mundu respet'é. Un palabra i ata tur kos, un òrdu i tur kos tabata t'ei. Djis kòrda, mi rumannan, ku ta ku palabra Señor a traha shelu i tera, i ku palabra tin hopi poder.